estudyante. Kasi nagkagawa na silang inapon na identity in terms of their own classroom. Sa kamaili mo po, panaglaog ka man talaga, ang mga aki nasa laog kang classroom, saka mayo kang mailing na mga aki po na basta nag-aralakaw-lakaw sana. So saro po siguro na inaapod na ang kagayunan kang infrastructure, mas magayon po ang pag-implement, bako lang po sa peace, also po sa delivery of education. Kasi nga po, pag magayon po, arog kani, may maray po kaming classroom, pigtawan po kami ng television. Each classroom po may television. So, may mga tukawan po kaming magayon, mga maray na tukawan, may maray na blackboard. Ang samo po mga classroom, nakatile. So, mahiling mo po magayon na maray ang infrastructure, ang physical, kang area or kang classroom. So, ang conducive na inaapo talagang yaon. Meron pong electric fan, kompleto po siya. 4 na electric fan nagagana. Masinda. Atis garo na ninda, yung nafe-feel talaga ninda yung halin nindang gusto na magkaikon sa daring room. Tapos na ninda man na, yung banding po nindang magkaklase na na po. Tapos may nakaka-concentrate na sinda sa pag-adal. Are inspired to study because they have their beautiful classroom. Mas comfortable, mas nakakapag-concentrate din po. They can create stories in the new building. Hindi po mahihirapan ng estudyante na makapag-aral ng mabuti. Si dating multipurpose Holy Dio, ragba na talaga. So, as in, nalalapa na siya. Then, ngunyan lang din siya na realize na mapaayos at magayon ang mga bintana, magayon ang ventilation sa lighting. Ako na maray kami, lalong-lalo ng mga eskwela. Excited silang gamiton ini. Garo da ini mapapantayan sa gabos na naaraman ko ng local government na sunod-sunod talaga ang pagto-turnover. Ang sakuyang kaugmahan dahil po sa kabangkan sang gawalan. Tapos kan mga kan gobyerno kan syudad ni Naga. Nagpapasalamat pa ako kay Mayor. Masusolusyonan na po ang mga problema may sa pagbaliyo. Tapos mas secure na po ang may kaligtasan. Ang galing din po na kasi ng inyong Mayor Mayor Ligason. Ang term ko sa kanya, napaka-resourceful na Mayor. That is the reason why yung Naga City hindi nahuhuli. Ngunyan lang nagkaigo ng arog kanina. May hospital kita, Naga City Hospital, modernized, perang strata or perang eskalon, na nakulaod ang pwedeng ma-accommodate na lalo na sa sector kang person with disability, sa senior citizen, sa mga kakian. Sa part kang nagenyo, garo magayon sa pagmati na igwasindang hospital na arog kani. Yun. Sabi na tanang, syempre, mabayad ka man din giraray, daw pa paano, pero nakulaon na kagianan. Yun. Lalo nang ang health is sarong factor na nakaka-apekto sa poverty kang tao. Kung igwa kitang arog kaning hospital na barato, madaling dulukon kang nagenyo, medyo sa itong poverty, medyo may iwasan ta. May kaming trabaho, siyempre. Kaya nakulang tabang. Salamat po kay Mayor, saka kay ako Bicol. Magayon man ma'am ang na may libreng serbisyo ang gobyerno kang ni Mayor Ligason. Sobrang pasalamat mi po na iba po kaning mission dahil po natabangan po ang gabos na tao. Siyempre, libre na. Dahil ka na magastos. Libre ng bulong. Libre ng pagpalaboratory. Nakulang tabang po sa bawat sila. Talagang hindi man pigalat ng pagkakataon. Tapag-aral ka ng mapalaboratory ka, mahalong din ka. Kaya, samantalamin niya na libre. Really thankful to the administration kasi permi po sila nag-anong araw kaniyo yearly talagang sa tuyang syudad maray na maray talaga mag-agama ng mga tao kasi yung mga mayong pambayad natatawa na yung pagkakataon na maka-restro. Nakulang benepisyo niya lalo na sa mga kasaraditan. Saradit, maray. Makatipid po. Tapos, ko pang mga gitara nilang kami. Tapos kagianan na talaga. Madali na po ang proseso. Meron na kaming 3 cases, yung isa polylithiasis for OR, tapos yung isa for admission for blood transfusion, tapos meron ding saka yung mga malaking mass excision tayo.
na ni-refer din. So, wino-work up din. So, nabibigyan naman natin sila. Pero recently, kahapon, meron kaming 2 for cataract surgery. Kasi ngayon, kinikater namin yung purely cataract surgery kasi at least yun, meron tayong kausap sa, sa private hospital na nag-agree na mag-opera. So, talagang overwhelming din naman yung response nila. And kami rin naman, talagang all the doctors, talagang sulit-sulit din naman talaga yung magapo namin. Panmidigis since 1990, talaga kaming drainage, so to speak. Dati duman sa likod, itong Superland, pagkailan na-acquire na ka-LCC, siyempre lag na Sindangon. Maano talaga kaming drainage. So madakulang tabang po para pag may makukusog na uran or bagyo. Then na po mahalig sa street, particularly sa street. Pero sana pag may magbagyong araw pa ka, bako namin araw ka itong baha. Or baka, di na talaga digdig magbata, may drainage na. Koronektado, napasiring na yun duman sa Naga River. Ay, mas okay po kung may arte. Kapag kaya po. Mayo na wara si baha-baha sa alihan. Kami may tubig. Nababasa ang bitis ni agad. Papadyak. Maray, grabe ka mga. Bako sana ako ha. Tirong grabe ka na. Tapos dyan, diretso na isipin mo, grabe ng traffic digdi. Magma ako. Pero man, sabi ko baka maglakas na ang tindahan. Dati, dead end dyan. Kasi mga nakakaabot pa dyan, yun ang mabangon niya. May mga walk-in na akong customer. Minsan, yung mga empleyado ng ospital dyan, nakakaabot sa ko, di man pagmayo sila makakanot. Ako da ang pinakamalapit. Naumaman ako. Nakaigo-eg din ito. Parang madali lang na maray. Pero pangaturupan lang. Tapos nagkaigatulos din po. Halawin ko, panahon na yung mayo ko. Sabi ko, wow, kakailan mo yan. Pero maginhawa ko na maray. Maginhawang maray. Thank you. Ay, dako lang bagay po. Lalo na mga Christmas. Dako lang tabang, bako lang sa mo. Maski sa mga empleyado mo. Kumbaga, sipig-iisip ko kung paano sa inyo kukuha ng itataong bonus or sa, at least, igwa. May papapagkuhanan ako. Dako lang bagay. Salamat na bagay. First time na nahiling ko na yung mga artist na atawan yung pansin kang kang government. Kasi dati po umayo po lang volunteers, dati magibo ka ng mga mirror, mga volunteers ka lang. Okay kung may magtao. Kung niya po datawa na siya yung importansya na especially sa Naga sa Tuya. Dako lang opportunity po na makabali po sa Arog Kani dahil lang po na parang yung skills is may improve and then at the same time din po makakaroon po ng mga experiences. Noong bagong maray, magkakagallery pati sa Plaza Quezon, magkakaigwa pa. First time po. Nakaka-proud din sa Sadir. And aside from that, syempre po, nakakakabata. Matitibayan po sinda. And it's also very, magayon po siyang sa pagmati na tigtawan kaming opportunity as a student po. Magayon itong sa iyong goal. And in fact, yung mga kaisipan tang marami kaisipan mga projects, activities, ay padagos. Ang city officials, inspiration niya sa mga public servants sa barangay nila. Ngayon, kasi kang talagang improve siya. Improve talaga siya. Dahil kayo, ihabo ang mag-ambalatas. Tapos mag-start dito ng trabaho. Bisyo. Sabi ko. Hindi na siya. Good thing ko yun. Nagkataon. Pag-eskwela, may school na. Ang city hospital, yaw na digdi. Pero yun na talaga. Improve na. Talaga, kanudo mo niya. Ang mga urban po sa Naga, na talagang dahil man po sila na-displace. Talagang yawan man po ang pag-apod kayan, pagtugon sa kung ano man naabot na problema sa Hindagabos. Masakit humagad kasi halos tinatao na Kumpara sa iba. Masakit humagad kung tinatao na. Nalay ka pa naghahagad, ginigibo na. Good evening everyone and welcome to the State of the City address of our City Mayor, the Honorable Nelson S. Legacion. At this juncture, allow me to acknowledge all partners and attendees to our event. The Punong Barangay of Bagong Bayan Norte, the Honorable Raquel Tutanes.
the punong barangay of Barangay Balatas, the Honorable Ferdinand V. Tihita. The Honorable Rodrigo Agravante, the punong barangay of Kararayan. The punong barangay of Barangay Carolina, the Honorable Leoncio C. Libuit. The punong barangay of Concepcion Grande, the Honorable Gerald Rul Rito. The punong barangay of Barangay Igualdad, the Honorable Angelo R. Bendiola. The punong barangay of Barangay Santa Cruz, the Honorable Felix M. Largo. The punong barangay of Barangay Tabuco, the Honorable Elisa B. Carmona. The punong barangay of Barangay Tinago, represented by Kagawad Tessie Moral. And Mr. Leo Paulo Imperial of the Nueva Cáceres Heritage Movement Incorporated. Architect Chenli Menes of the United Architects of the Philippines Camarines Sur Chapter. Mr. Roy San Ramon, the President of the Naga City Hall Press Corps. Senior Inspector McKevin T. Marqueses of Bureau of Fire Protection, Naga. Mr. Elmer Santo Domingo, President of the Naga City People's Council. And the City Director of the Naga City Police Office, Police Colonel Nelson A. Pacalso. Dr. Andrew Espirito of Camarines Sur Medical Society. Engineer Jordan Fulgentes of the Philippine Institute of Civil Engineers, Naga City Chapter. Ms. Aisha Catolico of the Bankers Association, Camarines Sur Incorporated, as well as Dr. Nina Gregorio of the Philippine College of Occupational Medicine, Northern Bicol Chapter. The President of the Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, Dr. Mario Villanueva. The President of the Naga City Urban Poor Federation, Mr. Joselito Barbolino. The President of the Naga City Sangawadan Federation, Maria Teresa Zafe. As well as the President of the Naga City Queen Federation, Ms. Regina Alcantara. The Jail Inspector of the Naga City District Jail, BJMP. Senior Jail Inspector Joy Milianar. As well as the Jail Inspector of the Bureau of Jail Management and Penology, Jail Inspector Jerome A. Guerrero. Ms. Lizelle S. Makatangay of the Philippine Information Agency, represented by Ms. Jam Madrid. The Regional Head of the Development Bank of the Philippines Naga Lending Center, Mr. Ariel B. Peña. Ms. Fe Fabcar of the Rural Improvement Club. Director Socorro Felix of Lakas ng Kababaihan. Dr. Liena, represented by Ms. Imelda D. Dacanay of the Department of Health, Naga. The President of the Ateneo de Naga University, Reverend Father Robert Ezequiel N. Rivera, SJ, is represented by Mr. Leo Paulo Imperial. As well as the President of the Bicol State College of Applied Sciences and Technology, Dr. Alex H. Navarroza, is represented by Dr. Richard Nabwa. And the School Head of the Naga Hope Christian School, Mr. Ong Oscar. Mr. Oscar Ong Ragu. The School Principal of Kararayan National High School, Ms. Nemia Luzada. The School Principal of the Naga City Science High School, Mr. Erwin De Los Reyes. As well as the School Principal of Balatas Elementary School, Ms. Flora Ocbian.
as well as the school principal of Mac Mariano Elementary School, Miss Raquel Papa. Representing the Tinago Central School is Ma'am Rowena Tabilo. The school principal of the Mabolo Elementary School, Miss Joy Tagle. She is also the school principal of the Mabolo National High School. And also the school principal of Don Manuel Abella Central School, Mr. Apollo Sebelio. And the school principal of San Isidro National High School, Mr. Ramon Jeronimo Jr. We also wish to acknowledge the Chief Probation and Parole Officer of the Naga City Parole and Probation Office, Mr. Faustino A. Joaquina Jr. Ladies and gentlemen, the members of the 14th Sangguniang Panlungsod of the City Government of Naga, the SK Federation President, Councilor Jefferson Romeo B. Felix, the Liga ng mga Barangay President, Councilor Maria Corazon Peñaflor, Councilor Antonio B. Beltran, Councilor Salvador M. Del Castillo, Councilor Jose B. Perez, Councilor Jose C. Ranyola, Councilor Vidal P. Castillo, Councilor Gail Abunal Gomez, Councilor Melvin Ramon Omar Buenafe, Councilor Giel G. Rosales, Councilor Joselito S.A. Del Rosario, and Councilor Jesse R. Albius. Ladies and gentlemen, the presiding officer of the 14th Sangguniang Panlungsod, Vice Mayor Cecilia B. Velos de Asis. And now, our City Mayor, the Honorable Nelson S. Legacion. The 69th regular session of the 14th Sangguniang Panlungsod is now resumed. Next item. Special business order, the State of the City report of the Honorable City Mayor Nelson S. Legacion. Maray na pagkabanggi na ano. Good evening, everyone. Allow me to acknowledge the presiding officer of the Sangguniang Panlungsod, Vice Mayor Nene de Asis. Palakpakan na po. The top-notcher City Councilor, Councilor Doc Jess Albios, Councilor Lito Del Rosario, Councilor Attorney Oying Rosales,
Councilor General Omar Buenafe, Councilor Doc Gail Abunal Gomez, Councilor Vidal Castillo, Councilor Doc Sani Ranyola, Councilor Joe Perez, Councilor Salvador del Castillo, Councilor Judith Beltran, the Liga President sitting as ex officio member Cap Ason Peñaflor, the SK Federation President, also sitting as ex officio member Councilor Jefferson Felix. Allow me also to acknowledge my wife, Attorney Marion Eloisa Ligacion, and let me acknowledge, of course, the Chief of our Naga City General Hospital, Dr. Joseph Sanchez. Sa gabos po, nayaraon po digdingon yan. Siyempre, di ko kayang saro-saroon. Sa liwat po, marhay na pagkabanggi. Redefining good governance, emphasizing results and performance. That is the gist of the State of the City report. Nasa tahaw na kita kan sa tung panduang termino, puon kan mag-asumir bilang alkalde an sa indong lingkod kan Hunyo 30, 2019. Kung giraray papaladon sa 2025, nasa tahaw naman kita kan siyam na taon na full term nin sarong alkalde. Huli ka ini, girum dumunta asin ilatag an filosofiya sa pamamahala kan satong administrasyon. Tanganing sabot kan gabos, asin magserbing framework kan report na ini sa mga taga-naga. Good governance plus. Gabos kita pamilyar sa manlain-lain na definition kan good governance. Ang simpleng paagi para masabutan ini, iyo ang apat na elementong piglista kan Asian Development Bank na nagsiserbing pundasyon kan good governance. Transparency, pagiging silag kan padalagan kan gobyerno, accountability, igwang paninimbagan sa mga namamanuaan, predictability, pagkakaigwanin malinaw asin establing mga polisiya asin susundon, asin ang pang-apat, participation or people participation, pagbalik kan mga namamanuaan sa pagpadalagan kan gobyerno. Sa laog nin haloy na panahon, iyo na ini ang mga naging sukulan asin pigbabasehan nyato sa pagpapadalagan nin gobyerno sa naga. Asin inhuli ka ini, nabisto kita bilang sentro nin good governance dahil isinasagibo asin isinasabuhay nyato ang mga prinsipyong nasambit. Ang satong administrasyon, padagos na pinapangaptan ang mga prinsipyong ini. Alaga dai kita nagtatapos dyan. Igwan ninduang labi ka importanteng elemento o ingrediente kan good governance na pigtutungkusan man kan satong administrasyon. An enot, iyo an resulta o outcomes. Sa madaling pagtaram, ang good governance dapat mahiling asin mamati kan sa tuyang mga kahimanwa. Pandua, ang nagpapangyari kan resulta o outcomes, iyo ang performance asin responsiveness. Kaipuhan na ang gobyerno, sa tabang kan iba pang stakeholders, aktibong minasimbag sa mga angat na inaatubang kan satong sosyudad.
Napigigiyahan kan sarong malinaw na planong pigpanday, kaibaan mga namamanwaan. Inaapod ining collaborative governance as in people-centered development sa lindong kan maugmang lugar long-term vision sa irarom kan satuyang comprehensive development plan. Transparency, accountability, predictability, participation, results and outcomes, performance, and responsiveness. Ang pinahiwas ng mga elementong ini, aapuduntang good governance plus, na iyo ang ipinangako kan satuyang administrasyon, pagpuon pa sana, sarong gobyernong nalalauman, nasasarigan, asin nangangataman. Ini ang liyabi tanganing maabot niyato ang satong pangiturugan, na anaga maging sarong mabaskog na syudad, matuninong, mauswag, asin produktibo, ligtas asin listo, berde asin matatag, na pinapadalaga nin tibay asin pagkakasararo, nin pusog na ekonomiyang urban asin agrikultural, suportado nin teknolohiya asin inaatama nin kultura, asin pagsarig sa kaglalang. Ano ang satuyang mga pangenot na nahaman? Gamit ang filosofiyang ini. Ano na ang nahaman yato sa nakaaging taon? Saro-saroon ta, sigon sa anom na development sectors kan sa tong syudad. Inot po ang social sector. Salado nin edukasyon, napigtutubudan niyato na liyabi sa pagmarhay sa pagbuhay. Mas urog niyatong pigrani ang mga komunidad, nangurog na ang mga kaakian asin magurang, an sa tong mga eskwelahan. Ang mga taga Santa Cruz, Abella, Bagumbayan Sur, asin Norte, dahil nakaipuhan magpa Camarines Sur National High School. Taigwana sindang Masaraning Santa Cruz National High School, na igwana ngunyan nin 745 enrollees. Siring man ang mga taga San Isidro, na dahil nakaipuhan magpakararayan huling igwana sindang sadiring San Isidro National High School. Nangunyan igwana nin 317 enrollees. Ang mga taga-Balatas na nag-i-star sa may Balatas Road, asin Uswag Balatas. Siring man ang mga taga-Concepcion Pequeña na nag-i-star sa may Happy Homes, asin Canuto Village. Igwanang Balatas National High School sa Tahaw Ninda. Kung sain igwana man ngunyan nin 355 enrollees. Ang mga taga-Yabo, Carolina, dahil nakaipuhan maglakaw nin 3 kilometro para makaabot sa Carolina Elementary School. Huling igwana sindang sadiring eskwelahan sa Yabu, na igwana nin 174 na mga estudyante. Ang mga taga Mabulo, asin Partikan, Tabuco, igwanang Mabulo National High School, na sangunyan, igwana man nin 67 enrollees. Sa kabilugan, igwana kitang 5 baagong eskwelahan, sarong elementarya, asin 4 na national high schools. Sa ngunyan, sa laog sana nin 4 na taon, igwana kitang 82 classrooms na naipatugdok na nagsisirbi ng harong nin kalidad na pagkanood kanlabi sa 3,280 na mga estudyante. Ini po sa tong giniribo para masimbagan ang congestion sa mga classroom, asin ma-improve ang class sizes for better learning environment kan sa tong mga kaakian. Salado po nin salud, siring man. Sa aldaw na ini,
pigbuksan na niyato ang satong bagong Naga City General Hospital. Asinay anunsyo kasubago. Ngunyan din lang, photo finish, kumbaga, alas 2 ning hapon, na-issuean po kita nin LTO, License to Operate. Kaya congratulations, Doc Joseph Sanchez, and also thank you, Councilor Doc Sani Ranyola. Ang satuyang Naga City General Hospital mas dakula, bago, asin modernong ospital para sa mga taga-Naga. Ginibon niya to ini, huling habo tang mautro ang naging eksperyensya takan syudad sa tahaw ka nakaaging COVID-19 pandemic. Kun hain nagkaparano ang gabos niya tong ospital, pribado asin pampubliko, asin mayo ng madumanan ang nagkapira sa satuyang mga kahimanwa. Ini direktang simbagman sa satuyang aspirasyon na ang Naga maging mabaskog na syudad o healthy city. Sa mga masurunod na bulan, bubukasan ta naman po sa satong bagong hospital ang dialysis center. Namataon in serbisyong abot kaya, ang totoo po kayan ang mas gusto ta, libre sa gabos na mga taga-Naga. Suportado ini kan Our Lady of Lourdes Infirmary para sa Upland Naga, kan City Health Office 1 sa City Hall, asin sa City Health Office 2, duman po sa may Santa Cruz, Siringman, kan Super Health Center na pigkukonstruher ngunyan sa Concepcion Pequeña. Siringman, suportado ini kan manlain-lain na rural health centers, mga barangay health centers sa satuya pong 27 barangay. Pigpaplanuhan taman na maging primary healthcare facility ang babayaan na espasyo o dating Naga City Hospital para sa mga barangay sa kasentrohan kan Naga. Buot sabihon, depende sa kamugtakan asin kinamumugtakan, kadakol kitang mapagpipilian manungod sa pag-access nin health services igdi sa satong syudad. Sangunyan, ninhuli sa tiwala sa tuya, naging kagtang kita sa mga LGU. In fact, saro kita sa hiling ko sa paborito na LGU, tanatawan po kita nin 110 million pesos para po sa implementasyon kan medical assistance to indigent and financially incapacitated patients. Iniman po ninhuli sa pag-antabay kan Ako Bicol Party List. Kaya palakpakan na po, Ako Bicol Party List, Congressman Saldico and Congressman Jill Bongalon. Kaya ngunyan, daing untok ang satuyang medical outreach na igwang konsultasyon, bulong, dangan libreng mga laboratory test sa 27 barangay Kanaga. Babalik-balikan niya to ang mga barangay nin magkapirang beses para sa na maibaba ang tabang sa mga sityo, sa mga zona, urog na itong dai makapasiring sa mga hospital o health facility. Ini po pag-ibon ninhuli sa samong panuga na maidulok mi sa Indo ang gobyerno. Sa paagi man kan maip, dakol kitang natatabangan kun ka ito, maximum of 10,000. Ngunyan, pwede na ang 40,000, 50,000 pesos para sa hospitalization expenses, urog na sa satong mga partner private hospitals. Oras po na maubos, sinainot na 110 million pesos
Igwa na po yan kasunod. Susundan pa po ini. Nin 200 million pesos na pundo. Para padagos tang maitao ang serbisyo medikal para sa mga Nagenyo. Sa lado ni nutrisyon, kan sa tong mga kaakian, nauugma po kita na padagos na naglalangkaw ang bilang kan igwang normal weight and height, urog ng gayo sa mga nag-iedad 5 pababa. Ini uminabot na sa 99.6% komparado sa 98.4% kan 2021 as in 99.2% kan 2022. Dahil yan sa padagostang pigi-implementar na dietary supplementation program, arog ka Nutri-Nanay, Nutri-Ataman, complementary as in hot plants feeding, dietary counseling as in nutrition education sa irarom kansatong Naga City Population and Nutrition Office. Mantinido taman sa less than 1% ang numero kansatong mga kaakian na underweight as in overweight as in stunted. As in padagos na nagrarahayan sa itong mga numero. Sa mga kaso nin teenage pregnancy, importante po ini, tinututukan taman. Maski nga ni padagos na nagbababaan sa itong bilang hali sa 21.2% kan 2021, pasiring sa 16.36% ngunya na 2023. Mas hababa pa kita sa national target na 37%. Iingwahon ta na padagos pa ining pababaon sa paagi kan mga intervention kan City Population and Nutrition Office. Saro pa sa akumplisisyento niyato sa ladong ini, ang pagbabakman kan adolescent repeat pregnancies. Ini po itong mga 18 anyos na nagbabados, na naotro giraray pagbados, mantang menor di edad pa. Kan 2021, igwa kita nin 56 na kaso. Kan 2022, luminangkaw ini sa 62, pinatutukan ta. Asin ngunya na 2023. Napahuros ta pa sa kabanga, ngunyan igwa na lang 30. Alagad kaipuan pang tauan ining doon sa paagi kan City Population and Nutrition Office. Para sa mga jóvenes, pwede tang irukyaw na anaga napili kan Global Infrastructure Basel, sarong NGO sa Switzerland, asin kan ICLEI, na maging pilot kan Safe and Sound Cities Project, igdi sa Pilipinas, Cabali, and Baguio. Sa madaling sabi, dua lang, Baguio, Naga City. Sa tabang kan proyekto, napangyari kan Naga City Youth Development Office na magtugdas nin sarong Youth Innovation Hub sa Dolly Building na yaon sa City Hall. Kompleto ini kan kagamitan, siring baga kan office facilities, computers and printers, modernong workstations, high-speed internet, as in meeting room, na magagamit kan mga jóvenes igdi sa Naga. Ang opisina nagkondusir man nin manlain-lain na mga pa-training nang rugna ang SK Candidates Orientation kan Oktobre 10, asin tulong batches nin SK Mandatory Training para sa mga nangganang kandidato sa nakaaging barangay and SK elections poon Nobyembre 11 hasta Disyembre 2. Gamit ang virtual reality technology, nagpartisipar ang mga Nagenyong jóvenes sa S2 Cities Global Convening Event
kan October 27 as in 28. Ang okasyon nagtaong doon sa mga leksyon, best practices, and youth-led solutions hali sa mga nasyon in Indonesia, of course, Philippines, Ecuador, as in Colombia. Sarong Youth Innovation Summit kan September as in fellowship program para sa pinakamatitibay na mga youth groups na ongoing ngunyan ang pigpapadrinuhan man kan S2 Cities Project. Salado nin paharong. Saro anaga sa mga pigbistong priority sites sa implementasyon kan pambansang pabahay para sa Filipino Housing Program kan gobyerno nasyonal. Makukuha ini sa satong Balatas Development Center sa Tahaw kan City Hospital as in Balatas National High School. Hopefully, first quarter next year, mapuuna po talaga si construction. Sa panginginot kan Housing and Development Office, igwana kitang naakong 3,705 na aplikante. Sa bilang na ini, 495 na ang na-verify, 165 na ang igwang unit allocation, and 51 ang kaipuan pang siyasaton kan pag-ibig. Antadang 2,994 kaipuan pang magsumitir kan kinakaipuhan na documentary requirements. Pero nung kanyatong pigpapabayaan ang satong kay manuang kaiba sa urban poor sector. Sa taon na ini, 3,693 na mga benepisyaryo kan kaantabay sa kauswagan program an may kaput na nin titulo kan sa indang loting pigi-istaran, katampad nin 35% kan 10,000 plus na yaon sa lindong kan programa. 4 na bagong kaantabay sa kauswagan project sites ang naidugang ngunyan na taon na nakatabang sa 329 bagong mga benepisyaryong pamilya. Madakol pa ini. Huling nakapag-land banking kita, nindugang na 17.8 hectares. Para sa pangaipo kan programa sa nakaaging 2 taon na ginagastusan niyato nin 128 million pesos. Maabot sa 2,400 na mga pamilya ang pwedeng makinabang sa pigbakal niyatong mga propiedad. Sa panduang sektor, economic sector, ano po ang prinsipyo kaipuan tang padagos na magpabaskog kan sa tuyang ekonomiya? Dahil pwedeng basta na sa namakontento sa kung ano ang nakuha tana o sitting on our laurels, sabi nga ni Kayan. Pag nagparaluya-luya kita, posibleng lampasan asin bayaan kita nin ibang syudad asin munisipyo. Asin ini may maraot na epekto sa tuyang mga Nagenyo. Sa presente, sa satuyang poverty level, nasa 9.1% sigon sa data kan Philippine Statistics Authority, asin 31.9% sigon sa CBMS. Buot sabihon, more or less, nasa 20% ang satuyang average poverty incidence. Kung gusto tang pababaon pa ini, kaipuan tang maghanap nin mga paagi para magdugang ang trabaho asin kabuhayan, asin ang challenge. Bako lang trabaho asin kabuhayan, kundi sa laog kan people-centered framework, di kalidad na trabaho asin kabuhayan. Ano ang satuyang mga programa asin estratehiya? Kaya uni po si satong mga giniribo magpuon kan sakong termino. Pinakusugta ang pag-ingkaminar asin pagtabang sa anchor na negosyo o institusyon
na mag-locate sa tuyang mga existing priority areas or industries. Ninhuli ka ini, duwang condominium development an napunan, Futura Monte kan Philinvest sa may Diversion Road, asin Santera kan Vista Estates sa Del Rosario. Pagpuon kan development nin sarong 10 hektaryang Naga Global Business Hub sa may Almeda Highway kan Lautan Luas Incorporated. Pag-establisar asin operasyon kan duwang mayor na membership shopping warehouse clubs an S&R asin landers. Padagos na pagpusog kan satong IT BPM industry. Naigwanang unyan nin 7,000 direct workers sa satong syudad. Pagpusog kan financial services sector. Apwera sa pagkakaigwan nin 81 banks. Naglaugman ang sarong US-based company and Brinks Philippines na iyo ang leading global provider kan cash management para sa banking sector. As in the ipasa na nahaloy, pigngaranan kan Bangko Sentral ng Pilipinas ang BSP branch sa may Rojas Avenue bilang iyo ang South Luzon Regional Office kan Bangko Sentral kan Pilipinas. Sakop, bako lang ang Bicol Region, kabali ang Mimaropa, asin Calabarzon Regions. Iyaon sa to sa Naga. Urog na pagpapahiwasta ang mga lugar na kung saan pwedeng magtalubo ang mga commercial establishments. Ngunyan, may bago na kitang commercial development areas digdi sa Balatas, kaya aapo doon ta po ining Balatas Development Center. Garo Idemsonan sounds similar to BGC. Bonifacio Global Center. Asin, of course, ang Santa Cruz. Napadagos na pigdi-develop niyato, siringman ang Tabuco, Bicol, Riverside, asin sa Carolina. Kung magigirumduman ta, ginibo ini kadto kan mga inot na namayo sa satong syudad. Sa paagi kan paglaag nin infrastructure and key facilities sa Panganiban Growth Corridor, asin CBD2. Naghiwas ang komersyo, na-decongest ang sentro asin pigprubaran, na i-address ang traffic. Ang ginigibo tangon yan, o ang ginibo. Mas pinakaskas ang pagtalubo kan mga bagong commercial areas. 4 na commercial areas sa laog nin 4 na taon. Nangyayari sa paagi kan pagkikipag-ulay sa manlain-lain na partner sa pribadong sektor asin gobyerno na mayong kolor politika. Naghanap kita nin mga bagong industriya na may dakulang growth potential asin pwedeng magkontribuir sa satong pag-asenso. Mapuunang mag-operate ang satong industrial economic zone kung saan itutulod ang export manufacturing nin high-value goods. Nangyari ini matapos ang 7 taon na paghalat asin pagdulok sa mga makakatabang na maaprobaran ini kan Palasyo Malacañang. Saro sa dapat niyatong pasalamatan, iyo po ang Philippine Economic Zone Authority sa pamamayo kan sa tuyang kababayan, Director General Teo Panga. Ang promesa po pati niya, ninhuli ta, Bicolano, ipinangaki sa iriga, nagdakula, sa pili, nag-adal, nagklase sa Naga, dahil siya matugot na dahil mangyari
ang Naga City Industrial Park. Kung fully operational na, mababa sa 10,000 new employment ang makikrear. Apwera sa mga indirect downstream economic opportunities na dadarahon kaini, mayormente sa Pacol, Carolina area, asin sa mga supplier kan magiging locators sa satong industrial park. Igdi sa Kabikulan, Naga ang naging sentro kan pagbungkaras kan pigaapod na technology startup industries. Buot sabihon, kung igwa kang maray na ideya asin gusto mong gibuhon na maging negosyo, na may kakayanan na magrambong katapos-tapusi, Naga ang pinakamarhay na lugar para po nan asin pagpatalubuon ang siring na mga ideya. Ang rason iyo na igwa kitang mabaskog na ecosystem para sa mga startups o nagpupuon pa sa ng mga negosyo. Ang mga eskwelahan, siring bagakan Ateneo di Naga, BISCAST, Naga College Foundation as in UNC, ang pribadong sektor, nangurog na ang mga professional as in may kabatidan sa startup sector, siring kan Haka Naga. Asin ang mga ahensya kan gobyerno nasyonal, siring baga kan DTI asin DOST, aktibong nakikipagtabangan sa gobyerno lokal sa panginginot kan sa tuyang Investment and Tourism Promotions Office headed by Mr. Well Oliver. Huli sa mga espuerso ta sa bagong industriyang ini, pigrank kita kang startup Blink sarong international startup ranking system na naghihiling sa 1,000 startup areas globally bilang pang-apat sa Pilipinas, pan-19 sa Southeast Asia kantaon na ini. Kanakaaging Disyembre 6, durante kan 4th Quarter Regional Development Council full council meeting sa Legazpi, pig-aprobaran ang duwang proyektong ini. Arin po yan. Ang Naga City Industrial Park, asin ang Naga City Startup Program na makabali sa Regional Development Investment Program for the years 2023 to 2028, asin sa Regional Core Projects kan Kabikulan. Ang pagiging parte kan core projects kan rehiyon, nangangahulugan na priority ini sa funding kan gobyerno nasyonal, digdi sarunang Bicol. Bilang resulta, nagkaigwa kita nin 14.5% average investment growth taon-taon sa nakalihis na 4 na taon from 2019 to 2022. As in, kanakaaging 2022, tinatayang, gusto mong sabihin kanakaaging taon, lampas 7,000 na mga bagong trabaho ang natugdas, basado sa investment level na nagdaog igdi sa Naga. Nag-contribute ini kung taano nagibuta ang 3-pit sa Cities and Municipalities Competitiveness Index na pigbilog kan DTI. Kung hain kita ang first overall most competitive component city poon 2021, 2022, 2023. Sa tahaw kan kasibutan, napauswagon ang industriya asin komersyo sa satong syudad. Dahil taman piglilingawan ang sektor kan agrikultura. Dahil mababa sa 600 na mga paratanom, ang nakatapos nin training ngunya na taon sa man iba-ibang aspeto kan pagtanom, puon sa land preparation hanggang sa pag-ani asin pagproseso kan inani. Kabali digdi ang
163 mga paratanom nin paroy, mais asin mga gulayan na nag-graduate sa anom na Farmers Field Schools na pigkondusir kan City Agriculture Office katuwang an Agriculture Training Institute kan Department of Agriculture, Department of Social Welfare and Development, asin pribadong sektor arog kan Rotary Club of Cáceres asin SM Foundation. 25 sa mga nagtapos hali sa mga tugang tang indigenous people sa barangay Panikwason. Kabaliman ang 103 na partisipante sa training on biofertilizers and biostimulant use and application. As in 198 na nagtarapos sa training on food processing, mushroom production, hydroponics, inland fishery production, as in urban agriculture. Kung edukasyon ang kaipuhan kan ibatanganing makakuanin marhay na trabaho as in sweldo, training man ang kaipuhan kan sa itong mga paratanom, tanganing mas magdakula ang sa indang kita, hali sa indang ani. Tanganing mai-apply ang sa indang mga nanodan, kabali sa satong tabang, ang pagpautang na mayong interes, nin banhi asin farm inputs sa paagi kan Sarig Loan Program. Imbis na mag-utang sinda sa komprador, ang syudad ang nagpapautang sa inda, interest-free, asin in-kind, kan sa indang kaipuhan na banhi. Kabali ang fertilizer, pesticide, asin iba pang farm inputs, na babayaran sana pakaani ninda. So far, ang satong collection efficiency, minaabot po sa 89%. Minababa sana kung panahon nin kalamidad o maindatang panahon arog kan shear line o El Nino, I mean. Tanganing mas dakula ang ganar kan satong mga paratanom, pigmarhaytang mas mapakarahay ang satong post-harvest facilities. Sa tabang kan Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o PhilMec, igwana kitang 1-tonner rice mill. Asin may maabot pang dagdag na 1.5 tonner na may kakayanan na magsirnikan bagas depende sa kalidad. Nangyayari gabos ini dahil po sa satuyang OIC City Agriculturist Frank Mendoza. Bako lang po yan, operational na ang bagotang 6-tonner na dryer, as in may paabot pang 12-tonner na i-deliver sa pagbukas kan sunod na taon. Gustong sabihon, sa sarong load, pwede tang paalangon ang inani sa 5 hektaryang uma, asin dagos ng imolino kung gusto kan para uma. Kaya po daw tiguran, dahil dapat maghandal ang sa itong mga parauma, tatatabangan mi po kamong maalang ang sa indong ani. Bako lang yan, imumulino pa po ini, ang mga ani, para sa mas halangkaw na kita kan mga parauma. Para sa mga paratanom nin mais, igwapo kitang tulong corn dryers na may kapasidad nin 5, 10, asin 20 tonelada kada karga. Dugang pa sa 2 traktura na pwedeng gamiton sa land preparation kan sa indang mga tanuman. Gabos po ini sa tabang kan Department of Agriculture asin kan PhilMec, kaya pasalamatan ta po sinda. Bilang dagdag na tabang, igwana po ang City Agriculture Office nin truck na pwedeng gamiton tanganing maghakot nin inani, pasiring sa nasambitan ng mga post-harvest facilities kan syudad, orderahon ini sa merkado. Of course, sa parting ini, may bayad po ang mga serbisyo, alagad tama sana, tanganing masustain ang operation ninda.
Asin tanganing tawan in mas dakulang partisipasyon sa governance, an mga nasa sektor kan agrikultura, pigpasar, kan sangguniang panglunsod, ang Ordinance Number 2023-076 na pinag-sponsoran ni Konsehal General Omar Buenafe, an pamayo kan komitiba sa agrikultura. Iniminataon in per diem sa mga miyembro asin opisyales kan Independent Component City Agriculture and Fishery Council. Ini po tanganing dai maging pagabat sa saindaan pag-atindir nin mga meeting o aktibidad kan ICAPC. Siring man, sa paagi kan Executive Order Number 2023-021 na sa itong pinaluwas kan nakaaging Hunyo 2023, an ICAPC, saro na pong regular member kan City Development Council, tanganing direkta sindang makapag-participate sa pagplano asin pagpanday nin polisiya na mapauswag sa sektor agrikultura kan sa tong syudad. Kaya bakong makangalas na ang ICAPC Sectoral Committee on High Value Crops naging first runner-up sa National Search for Outstanding Agriculture and Fishery Council Sectoral Committee. Asin ang ICAPC mismo pigbistuman kan Regional Agriculture and Fishery Council na igwang most number of policy resolutions adopted matapos ang sa indang performance review. Ang sa tong acting city agriculturist, pigbistuman bilang most supportive partner of Frank Mendoza. Sa culture and the arts, sa tahaw kan marikas na pag-uswag kanaga, mahalaga na napapaurog taman ang identity kan sa tong lugar na pinapating raw kan sa tong sektor kan arte asin kultura. Ninuli po kaini, sa tuyang pigsuhay na an arts and culture functions asin ipinasairarom na sa City Events Protocol and Public Information Office. Sa laog nin 7 bulan asin matapos ang 2 taon na mga restrictions sa pandemya, liwat na napangyari ang mga programang nagturog, dangan na po nan ang mga programang haloy tanang maot. Pig-aprobaran niya to ang rekomendasyon na ang lokal na gobyerno iyo ang manginutan sa pag-standardize kan mga stipends o performers fees sa mga local artist. Ini sa pagtubod na gobyerno dapat ang pangarugan asin nangingenot sa pagtulod kan mga interest kan sektor. Ini pagbakri man sa dating paghiling sa arte asin kultura bilang kapritso sana o bakong esensyal pasiring sa paghiling na inisarong hanap buhay, karera asin nagbubuhay kan sa tong pagkatao. Gigibuhon naman niya tong regular na programa ang mga local heritage tours para sa satong mga estudyante, mapapribado man o publiko. Ang Naga Lakaw, magiging staple bako na sana sa panahon nin Charter Anniversary Kanaga, kundi pati sa mga panahon na hinahagad kan pagkakataon. Nagpuon naman kitang magbakal nin mga gibo kan sa tong mga lokal na mga artista. Siring sa ginigibo niya to sa mga produkto kan sa tong mga parauma, nagamit ta sa mga welfare programs niya to. Ang mga nahaman ninda arog kan mga paintings asin trophies, iyo naman ang ginagamit para sa satong mga bisita asin mga pantao sa mga kompetisyon sa iraruman kan Artist Economic Empowerment Program. Nagpapadagos naman ang satong Local Historical Markers Program na nagmamaot na markahan ang mga mahalagang lugar sa satong syudad para mas pang maintindihan kan lambang syudadano ang mayaman na kasaysayan kan satong lugar. Napo nanta naman ang Cultural Mapping Project sa Naga,
katuwang ang National Commission for Culture in the Arts, na madurar nin anom na bulan, bako sana para gumibo nin inventaryo kan sa itong mga rugaring kultural, kundi pati kan pagsurat kan profile, kan lambang nakaiba sa listahan. Ini po pigtatarabang tabangan, ngunyan kan mga katuwang nyatong mga eskwelahan, asin mga heritage organization sa Naga. Katuwang ang Nueva Cáceres Heritage Movement Incorporated, asin ang United Architects of the Philippines, siraon po sinda naman. Architect Chenle Mendez. Pupo na naman niyato ang paghaman kan master plan kan Naga City Heritage District na magibo kan mga plano para sa pagpapakarahay kan sa tong sentro. Sa aga, Miyerkules, gigibo na ang ikaduang pagtiripon para hilingon naman ang mga plano hali sa United Architects of the Philippines, si plano para sa Plaza Quezon Rehabilitation Project. Ang mayor na responsable po kayan, nagtindog na, Architect Chenle Menes. Yan. Masirbi man giraray na grandstand ang plaza, alagad igwanin gallery para sa mga artworks asin architectural exhibitions. Matapos maaproban yan, siyempre ipipresentar ta sa Sangguniang Panglungsod. Katakod ka ini, hinahagad ko po ang suporta kan konseho sa pagdeklara kan portion kan sentro bilang Naga City Heritage District. The formal request will be sent. Susog sa prinsipyo nin partisipasyon, pigsugo tana ang sepyo, na hamanon ang rekomendasyon sa mas pang pagpahiwas kan Naga City Arts and Culture Council. Sa kadakulan kan mga disciplines as in sub-disciplines sa irarom kan cultural domains, nahiling niyato na mahalaga na daisa na nakasentro sa sarong konseho ang mga pagplano. Kaipuan tanin mga subcommittees arog sa setup kan NCCA para gabos na dadangog asin igwa nin boses. Sa environment sector, sa lado nin solid waste management, igwang bad news asin good news. Susog sa record kan Solid Waste Management Office, naglangkaw nin 40% ang daily wage generation kan syudad. Hali sa 79.9 tons per day, kan nakaaging taon 2022, pasiring sa 112.2 tons ngunyan na 2023. Iyo po yan ang bad news. Pero ang good news, 63% kan sa tuyang waste generation, katimbang nin 72.1 tons per day, ang naida-divert. Patunay na kita nag-uutob sa pigaapod na circular economy. Nangangahulugan ini na 40.1 tonelada nin basura ang sa tuyang pigaapon sa San Isidro landfill aro-aldaw. Ang mga residual plastic nagiging liquid petroleum asin nagagamit kan mga truck kan swamo. Nare-repurpose ang mga recyclable and residual waste, tanganin maging bagong produkto, siring baga kan pot holders, rugs, pencil cases, asin eco bags, hollow blocks, asin bricks. Asin ang mga nalalapang basura, ginigibo niya tong compost, asin nagiging abono sa satuyang mga umang pigtatanuman. Kabali man igdi ang dramatikong pagbaba nin plastic waste durante kan Peña Francia Fiesta. Hali sa 893 kilos per day kan 2022. Nagina sa ng 162 o paghuros nin 711 kilograms. Kung sa'y nakatuwang ta sa advokasya ang simbahan, ang UP Alumni Association, asin ang Rotaract.
An istriktong implementasyon kan plastics ordinance sa Naga City People's Mall, an waste diversion initiatives kan SWAMO, asin an mas halangkaw na awareness kan mga taga-Naga, manungod sa ordinansang nasambit, iyo an mga rason sa pagbabang ini. Padagos man ang implementasyon kan satuyang Forest in Our Midst program. Kunhain uminabot na sa 70 project sites an satong inaataman asin pigbabantayan. Katabang kan manlain-lain na mga pampubliko asin pribadong organisasyon. Ngunya na taon, 25 tree planting activities an satuyang nagibo. Kunhain 18,445 na mga seedlings ang naitanom. Dakula ang kontribusyon kan programa sa padagos na greening kan sa tuyang syudad. Asin huli sa espuerso kan Environmental Rehabilitation Committee na pigtugdas kan RTC Branch 27. Igwanang nahaman na proposed road design asin igwanang isasubmit na proposal for ordinance na ma-implementar kaini asin makakatabang sa satuyang mga environmental advocates, academe, professional asin civil society organization, siringman, mga representante kan City Hall, DPWH asin DENR. Ang mga disenyong nahaman igwanin magkakanigong mga pasilidad. Nangurog na nin tree line, pedestrian, as in bicycle lane, na subo sa available na road right of way. Kung ma-finalize na, as in ikasumiter na, kan sa kong opisina, ang nasambit na propwestong ordinansa, andam ako na i-certify ining urgent para makonsiderar tulos kan sangguniang panglungsod. Ang ordinansang ini, iyon na po ini, ang magiging permanenteng solusyon sa paoro-otrong isyu kan mga kahoy na pigmamaot putulon huli sa road widening projects kan gobyerno, lokal man yan o kaya national. Buot sabihon, mawawara na ang dismentehan asin kurulugan buot dahil magkakaigwa na nin susundon sa gabos na road widening or improvement as in new road construction projects igdi sa satong syudad. Labo-labo naman ang konstruksyon kan sobra sa sarong kilometrong Bicol River Esplanade diyan sa may barangay Tabuco, Bicol River Tabuco side. Asin andam na ang satuyang site development plan para sa anom na ektarya na Naga City People's Park and Recreation Center na manunumpungan sa nasambit na lugar. Ang bagong pasyara na ini, simbag sa pangaipon nin bago asin mas mahiwas na mga public spaces igdi sa satong syudad. Na iuman ang rekomendasyon kan Green and Resilient Playbook na hinaman kan World Bank para sa Naga, asin 4 na iba pang syudad igdi sa Pilipinas. 5 sa 25 proyektong pigsumitir kan Naga, asin pig-aprobaran kan Regional Development Council na makabali sa Bicol RDIP 2023 to 2028, mga pasilidad na ikukulukar sa People's Park and Recreation Center. Kabali na ang 200 million pesos na Naga City Cultural Center and Museum duman sa lugar na ito. Sa infrastructure sector, simple ang satong filosofiya pag-abot sa infrastruktura. Labi ka importante ini. Sa dagos-dagos na pag-asenso kan sarong syudad, arog ka Naga. Pinapagian ka ini ang buhay kan satong mga namamanuan. Binubuksan ka ini ang oportunidad para sa mga komunidad na direktang inaagihan kan patrabaho. Asin nagtutugdas ini nin bagong mga growth areas
para sa sektor kan pagninegosyo. Tama po ang sinabi. Asin permitang nadadangog, infrastructure is the backbone of our economy. Agree ang Department of Trade and Industry, asin iba pang mga ahensya kan gobyerno nasyonal, siring man kan mga international development agencies sa satuyang filosofiya. Mala nga ni tasaro sa 5 harigi kan cities and municipalities competitiveness index. Iyo po ang infrastructure. Kunhain, number 1 ang naga sa infrastructure pillar. Na iuman permi ang pigla laki-laki ni Councilor Vidal Castillo bilang chairman kan Committee on Infrastructure. Ining infrastructure pillar, nakatabang sa tuong mamantinir ang pagiging number 1 overall, top 1, most competitive component city in the entire country sa nakalihis na 3 taon. Kaya ginigibo kan gobyerno lokal ang gabus para masyertong igwanin approval kan national government agencies an sa itong mga proposed infrastructure projects. Igwanin road right-of-way para sa mga proyektong ini, asin igwanin na magkakanigong pundo para mangyari sinda. Huli sa mga pagmamaigot niyato, sige-sige naman ang konstruksyon kan 2.15 kilometer na Almeda-Mabolo Bypass Road sa tabang kan Department of Public Works and Highways na masumpay kan Tabuco asin Mabolo paagi sa sarong bagong tulay. Ini ang kainot-inoting proyekto kan gobyerno lokal na ipinakiulay ta asin pig-aprubahan kan Department of Public Works and Highways. Siring man kan RDC durante kan sa kong inot na termino. Kung suswertihon po, by 2025, dapat pwede nang agihan ang Almeda-Mabolo Bypass Road. Ninhuli ta makukumpleto na ang kinakaipuhan na budget sa 2024, nahiling ko na po, yaw na po sa NEP. Napadali ang konstruksyon, huling pigsyerto kan gobyerno lokal na igwang available na road right-of-way para sa proyekto. Kita po baga sinagsibot kan road right-of-way kayan. Di ba? Si mga pigdunar, si pinakiulayan ta na magdunar. Base sa otorisasyon kan sangguniang panglungsod. Dakulang kagianan sa trapiko ang dadarahon kan bypass road na ini, oras na matapos, asin buksan na. Nagsumitir naman kita sa gobyerno nasyonal nin sarong bagong proyekto na manifestasyon kan sa tong infrastructure philosophy. Ini ang sarong bypass road na masumpay kan Maharlika Highway sa May del Rosario, Pasiring, sa Magarao. Igwa na pong initial amount, I was told from a reliable source, 200 million pesos. Tinatayang mga 1.6 billion ang kinakaipuhan para maitugdok ang haros 8 kilometrong 4-lane bypass road na ini. Siring kan Almeda-Mabolo Bypass Road, madarang dakulang kagianan sa satuyang mga motorista, asin mga biyahero ang bagong tinampong ini. Mabukas ini nin bagong oportunidad, siring baga kan negosyo, asin mga proyektong pagpaharong, asin iba pang real property development projects sa mga lugar na aagihan ka ini, poon sa May del Rosario. Si detalye po sa akin, later na. Asin mas importante, makrear iyan nin bagong growth areas sa mga nasambit na aagihan na lugar. Kabali ang gobyerno lokal sa makikinabang sa bagong bypass road. Sa presente, nagkukuno-kuno ang satuyang sementeryo
nasa lugar ang kinakamugtakan kan sa tuyang slaughterhouse. Siring man kan district jail, kan BJMP. Asin dakulman ang pangaipo kan iba pang ahensya kan gobyerno nasyonal. Apwera sa BJMP, ang minasunod na ahensya kan gobyerno nasyonal, igwanang pending request sa to. Asin magiging kapartner niya to sa development kan bagong government center. DICT para sa Level 4 Digital Transformation Center asin Knowledge, Innovation, Science and Technology Park. Ang kaipuan po kayan sa rong ektarya. DepEd para sa sarong Integrated Senior High School na ma-focus sa specialized fields arog kan engineering and mathematics, information and technology, arts and culture. Igwaman pong request na suway na eskwelahan para sa SPED. National Commission of Senior Citizens para sa magiging regional office kaini. Nagpa-follow up naman po si Mr. Jim Riblando. Civil Service Commission, igwaman pong request. Marina, NBI, DOLE, Penro, Department of Migrant Workers. Yaon ang posibilidad na digdi sa naga ang regional office kan Department of Migrant Workers. Bureau of Immigration, igwaman pong request. ANPEDEA, para sa sarong Substance Abuse Center. May pribado, SEDECO. Maski ang presenting kinakamugtakan kan sa tong City Hall, piot na para sa satuya mismong pangangaipo. An amay na pagkonsigir nindaga para sa sarong 10 ektaryang Master Plan Naga City Government Center 2 magiging dalan na masimbagan ang mga pangaipong ini. Talking about City Hall, day man yato paglinguan, napakalihis nin haros 2 dekada, natuldukan na ang kaso manungod sa satong diretso bilang legal na okupante asin magiging kagrugaring kan 5 ektaryang City Hall compound, kaibanan ang civic centers. Sa sarong desisyon, pitsado Oktubre 18, 2022, alagad pigpaluwas na kan Hunyo 2023, mantang nagsisilibrar kita kan satong Charter Day, ang Korte Suprema, sararo sa pagbisto kan diretso, kan gobyerno lokal na pinalmenting sa dirihon ang mga loting ini matapos mabayaran nin just compensation ang pamilyang Mariano basado sa presyo at the time of taking o kaya kan August 16, 1954. Kaya dahil po kamo maghadit. Ang babayadan ta, bako si presyo ngunyan. Takong presyo ngunyan at 10,000 pesos per square meters. That's around 500 million pesos. Tama, Councilor Badi? Tayuan sa tuyang CPA. Pero kung presyo ngunyan, garo around 10 million lang ano. O 14 o 14 million da. Kan mahiling mi si computation, bayadan ta na tulos. Ang kapangganahan na ini na pangyari kan sa rarong espuerso kan mga dati as in presenting legal officers kan syudad, kaibaan sa indong lingkod. Siring man kan tabang ni dating Solicitor General Jose Anselmo Cadiz. Kabtang ang proyektong iyan kan propwestong Metro Naga Road Development Network Project na pigbilog kan mga local planning and development coordinators kan Metro Naga Development Council. Katabang ang mga inhenyero as in planning officers
kan 2nd, 3rd, as in 5th district, kan Department of Public Works and Highways. Sa lindong kan nasambit na proyekto, naga an hub, as in an mga miyembrong munisipyo, iyo an spokes. Maot kan proyektong magtugdas, nin panibago, as in mas direktang mga tinampo, paghali sa lambang banwa, pasiring sa naga, o mga radial roads. Asinin bago o mas mahiwas na mga tinampong masumpay kan magtaraid na banwaan, circumferential roads. Kabaliman ang munisipyo kan San Pascual, dahil na sila kabali sa tinampo. Kunhain, mas mapapakarahayon ang connectivity kan isla sa banwaanin Pasakaw paagi sa sarong nautical highway. Isusumiter ang plano sa Infrastructure Development Committee kan Regional Development Council, tanganing magibuhan nin full-blown feasibility study kan Department of Public Works and Highways. As in bilang miyembro kan Regional Development Council, itutulod ta ang proyektong ini. Kan mga nakaaging mga simana, arami po sa mga agrangay urog na kan mga motorista, dahil sa magabat na bulos kan trapiko sa satong mga mayor na tinampo, urog ng gayo sa may rotonda, dahil sa pagrehab kan Del Rosario Cararayan Road, Villa Virginia Road, asin Leon Saa, Aureos Road. Ang tinampo pasiring igdi sa satong lugar, digdi sa BDC. Dakula ang mga naging inkonbenyensya kaini sa satuya, alagad mas urog po kadakula ang ginhawa na dadarahon kan mga ini. As of date, nabukasan ta na po ang dua. Ining Leon sa Aureos Street, as in Villa Virginia Road. Samantalang, si one lane, kan Del Rosario Cararayan, nabukasan ta naman po para sa single motors. Matapos po ang curing period, on December 18, bubukasan ta naman po siya para sa four-wheeled vehicles. Asin para mas pang makonekta pa ang satong mga lugar. Mapaurog ang satong travel time, asin experience, makakrear pa nin bagong mga oportunidad, asin maparani ang access kan satong bagong Naga City General Hospital. Iingwahon ta na po na mahaman ang mga bagong dalan na makonekta sa Balatas Development Center, pasiring sa Maharlika Highway, Concepcion, Pequeña. Igwana po kitang asigurasyon na magkakaigwang budget 2024. Oras na matapos ta naman ang road right-of-way acquisition. Mapapadagos asin mapapatapos naman ang haloy ng hinahagad na Kalawag San Felipe Road. Tinampong Halingklupa na matumbok sa Almeda o Matiway Road. Pwedeng maghali po ini duman sa may boundary kan Bagumbayan Norte and Kanaman. Boundary kan Naga, Kanaman. Sa development administration sector, siyempre ang development administration o institutional sector da imapahuri. Arog kan nasambit sa itaas, ang pinaka-validation kan sa tong kakayanan bilang sarong gobyerno lokal, iyo ang tripit bilang numero unong most competitive independent city o component city sa bilog na Pilipinas sa lindong kan CMCI, kan Department of Trade and Industry. Siyempre, ang akomplishmentong ini nahimo kan syudad sa tabang kan sa tong manlain-lain na mga ahensya kan City Hall, asin mga kapartner na organisasyon, asin institusyon igdi sa Naga. Apuera kayan, pigbisto man ang sangguniang panglungsod bilang saro sa national finalist
kan 2023 Most Outstanding Local Legislative Award. Siyempre, inot sa Bicol, nagrepresentar sa national. Pigrepresentar ng Kabikulan sa awards, program na yan, na pigpadrinuhan kan Department of Interior and Local Government, Philippine Councilors League, as in Vice Mayor's League, igdi sa Pilipinas. Angay sa na ini, huling sa nakaaging 11 bulan, 536 na resolusyon, as in 116 na mga ordinansa, ang pigpanday kan sa tong lokal na legislatura na pinapamayuhan ni Vice Mayor Nene de Asis. Kabali sa mga landmark ordinances, iyo po ang mga minasunod. City Ordinance Number 2023-004, as in 2023-010, na pigpadrinuhan ni Konsihal Attorney Uying Rosales. Pigtutulod kaini ang mas maiwas na partisipasyon kan mga individual na syudadano sa legislative processes kan sa tuyang gobyerno lokal. Asin nin mekanismo para i-promote an energy efficiency as in conservation sa City Hall. City Ordinance Number 2023-006 as in 2023-015 na pigpadrinuhan ni Konsihal Melvin Omar Buenafe. Ang mga ini nagmamando kan pagrehistro kan gabos na makinarya as in ekipahe sa pag-uma, as in pagsira igdi sa naga, as in kan mga susundon sa pagmanihar, pagkontrol, as in pagsugpo kan African Swine Flu igdi sa satong syudad. City Ordinance Number 2023-017 na pigpadrinuhan ni Konsihal Lito del Rosario. Ini nagpaiwas kan Naga City Community Employment Program na pigtugdas durante kan kasagsagan kan COVID-19 pandemic. City Ordinance Number 2023-024 na pigpadrinuhan ni Konsihal Jess Albios. Mas bisto sa apod na half-price ordinance. Pigahagad kaini sa food service industry o mga kakanan igdi sa Naga na idagdag ang 1/2 cup nin maluto sa indang mga menu bilang opsyon. City Ordinance Number 2023-025 na pigpadrinuhan ni Konsihal Gail Abunal Gomez. Ini nag-institutionalize kan Adolescent and Youth Sexual and Reproductive Health Program. Tanganing mapugulan ang teenage pregnancy. Ubad, iyon na ini ang pinakadahilan, kaya around 50% si pagbaba kan mga numero. Palakpakan ta po si Councilor Doc Gail Abunal Gomez. So ini po ang masimbag kan problema sa satuyang teenage pregnancy, asin pangaipuman kan mga hobbiness, manunungod sa mga related programs. City Ordinance Number 2023-030 na pigpadrinuhan ni Konsihal Lito del Rosario, Konsihal General Omar Buenafe, na nagsusugo sa pagrehistro kan gabos na e-bike igdi sa satong syudad. City Ordinance Number 2023-042, as in 2023-047, nakapapigpadrinuhan ni Konsihal del Rosario, pigpapusog kan enot ang deployment kan mga student interns sa mga opisina kan gobyerno lokal, mantang pigdadag kan ikadua ang pag-empleyo nin mga senior citizen o pigtutulod sa pampubliko as in pribadong institusyon sa paagi nin pagtaon nin insentibo sa inda nagibuhon ini. City Ordinance Number 2023-053 na pigpadrinuhan ni Councilor Joe Perez. Ini po nagmamando
nin mas istriktong implementasyon kan price tag law sa gabos ng mga tiyendahan igdi sa Naga. City Ordinance Number 2023-070, inipopig padrinuhan ni Konsihal Doc Sani Ranyola. Nagnunomra sa pagtugdas kan Naga City General Hospital sa 3 hektaryang dagang propriedad kan syudad digdi po sa Balatas Development Center bilang karibay kan sa tuyang primary hospital diyan sa may Peña Francia Avenue. City Ordinance Number 2023-080 as in 2023-082 na pigpadrinuhan ni Councilor Attorney Oying Rosales at asin City Youth Councilor den Kisel Grace de los Santos. An inot minalatag kan joint venture guidelines para sa pag-implementar kan 4PH o pambansang pabahay para sa Pilipino program kan Gobyerno Nasyonal. Mantang an ikadua nagpapapusog kan Manpower Skills Training Center sa Lindong kan Metro Peso. City Ordinance Number 2023-092 na pigpadrinuhan liwat ni Councilor Doc Sani Ranyola, kaibahan si City Youth Councilor Edward Joshua Mendoza. Ang ordinansang ini minatugdas kan City Health Center 2 sa Santa Cruz Development Area. City Ordinance Number 2023-096 na pigpadrinuhan ni Konsihal Salvador del Castillo, as in City Youth Councilor Carmela Joyce Lanusa. Ang ordinansa minalatag kan terms of reference para sa pagpaarkila. Development as in paggamit kan nagkakapirang kabtang kan Metro Naga Sports Development Complex sa Barangay Pacol. City Ordinance Number 2023-101 na pigpadrinuhan ni Konsihal Albios as in Councilor Dudit Beltran na nagsusugo sa exemption kan gabos ng mga senior citizen as in persons with disability sa pagbayad nin initial na parking fee sa mga establishmentong nagtatasar kaini. Mga senior citizen, PWD. City Ordinance Number 2023-107 na pig-introdusir kan saligan as in Naga City Council for Women as in pigpadrinuhan ni Councilor Doc Gail Abonal Gomez, siringman ni City Youth Councilor Rhea Cristel Bonacqua. Ang ordinansa nagbabawal sa gender-based sexual harassment sa mga kalye as in public places as in nagsusugo sa pag-implementar nin sarong komprehensibong programa para sa safe spaces igdi sa syudad ni Naga. As in, ang City Ordinance Number 2023-110 na nag-i-institutionalize kan Forest in Our Midst program sa syudad Naga, pigpadrinuhan ini ni Councilor Lito del Rosario, as in City Youth Councilor Carmela Marie Valiente, siringman ni Senior Citizen Councilor Rebecca Villes. Huli sa pagmamaigot kan Naga City Council for the Welfare and Protection of Children, giraray tang naguno ang seal of child-friendly local governance ngunya na taon. Ini ang pang-anom na sunod-sunod na taon na nakuata ang siring na onra. Sa tabang kan finance cluster kan gobyerno lokal, na kumpuesto kan city treasurer, city assessor, city accounting, as in city budget office, kampante kita na malalampasan kan syudad ang revenue collection target na pigkaag kan sa tong local finance committee. Basado sa report kan Tesoreria, Oktubre 2023, pasa na. 118% na ang collection nyato sa real property taxes, 110% na sa business taxes, as in 113% na sa fees and charges, idagdag ta pa ang 144%
sa other receipts. Kaya palakpakan ta po ang sa tuyang Local Finance Committee. Igwapang si Kwentada Subago, October. So, November and December, 2 bulan pa na natatada sa taon. Kaya siyertong masalangkaw pa ang mga numerong ini. Ang medyo challenging, iyo ang satuyang economic enterprises. Nasa 76% pa sana ang nakukolekta sa target na 157.9 million. Kaya kaipuhan na mag-double time, magdublikayod ang nagkakapirang negosyo kan syudad. Ang duwang nakakaagwanta sa mga negosyong ini, iyo ang Naga City People's Mall, na papadalagan kan Market Enterprise Promotions Office sa pamamayo ni Mr. Ramon Florendo. Sigon sa report kan ahensya, Oktubre pa sana, mas halangkaw na ninharos 5 milyon ang koleksyon ninda kung ikukumpara kan nakaaging taon, October 2022. Asin naglalaom sindang makakakolekta nin 65 million sa pagtapos kan 2023. Mas halangkaw ini nin 15 million kesa sa 50.6 million na target para sa taon na ini. Ayan, may 15 million. Bakong mga kangalas, pigtawan onra anagan in 2023 Excellence in Digital Empowerment Award kan GCash para sa public sector. Hulita, nanginginot kita sa pag-adaptar kan paling QR bilang payment system sa intirong Pilipinas. Sinusundan ini kan Bicol Central Station, kunhain 36.4 millions na ang koleksyon kan sa tong terminal kan Oktubre. May net income ining 9.7 million kung babawason ang operating expenses kan ahensya. Linalauman na mapakol sa 43.8 million ang magiging total na ingreso kaini sa pagtatapos kan 2023 na manito nin 17 million. Nagpapadagos man ang Metro Peso bilang saro sa outstanding agencies kan sa tong lokal na gobyerno. Dahil pa sana nahaloy, nag-ako nin minasunod na pagbisto hali sa Dole Regional Office. Number 1, Best Peso in Labor Market Information Implementation. Number 2, Best Peso in National Skills Registry System Implementation. Asin, sunod, Outstanding Peso Manager para ki Roderick Nonoy Reporsado sa City Category. As in Plaque of Appreciation para sa Ngunyan. Iyon na po ang General Manager kan MNWD, Florencio Mongoso Jr. Huli sa 29 taon nin pagserbi bilang Peso Manager. Ang gusto sabihin, pwede na si Nonoy maging department head kan Metro Peso. Siyempre, last but not the least, kan nakaaging Sabado, pigtawan man kita nin onra bilang 2023 Outstanding Public Servant in Good Governance Award kan Clubs for UNESCO igdi sa Pilipinas. Dahil man yato paglinguan ang People's Budget Ordinance as in an voluntary local review. Duwang magkatakod na policy innovations kan gobyerno lokal kapartner ang Naga City People's Council. Ang duwang ini iyo ang mayor na rason kung taano tanaiimbitaran ang sa indong lingkod magtaram duman sa United Nations sa sarong side event kan high-level political forum on sustainable development na piggibo sa New York kan Hulyo 2023. As in sa Forum of Mayors 2023 sa Geneva, Switzerland, kanakaaging Oktubre, na pigpadrinuhan kan United Nations Economic Commission for Europe. Pasalamatan man yato ang mas aktibong NCPC ng unyan sa pamamayo ni Elmer Santo Domingo,
kan Ateneo na nagtutukaw man bilang PSR representative kan Naga sa Regional Development Council. Katuwang ang City Planning and Development Office, ang mga PSR reps kan RDC ang nagtabang sa to na makabali ang 25 priority projects kan gobyerno lokal sa Regional Development Investment Program kan Bicol Regional Development Council na may kabilugan na project cost na 4.5 billion pesos. Kompuesto ini nin 23 na infrastructure projects na may total na 1.6 billion as in duwang economic development projects na may total na 2.9 billion. Igwa pang manlain-lain na report na pigsumiter ang iba pang maahensya kan gobyerno lokal, alagad da iko na masasambit igdi huli sa kakulangan nin oras. Masarong oras na kita, no? Lampas na. Itatao ko nasa na po ini sa Sangguniang Panglungsod bilang annex sa report na ini, as in iba pa na nakapalaman naman sa satong Anagangonyan News Magazine. Now, ano ang satuyang mga mayor na challenges as in plano? Halipot na lang po ini. Tanganing padagos kitang magtalubo, dapat ang atubangon ang nagkakapirang mga angat kan sa tong panahon asin kan kaagahon. Naga Airport upgrading. Kan 2015 pa, aprobado kan Gobyerno Nasyonal ang Naga Airport Development Project. Actually, 2014. Sangon-sangon yan, dahi patapos. Dahi pangani na pupunan. Huli sa limitadong kakayahan kan presenting aeropuerto, mga diilising eroplano sana ang nakakalanding digdi. Huli kan kawaranin jet service, apektado ang pagtalubo kan turismo, asin iba pang negosyo igdi sa satong syudad. Ang mas modernong airport, pigpangako taman sa mga BPO locators kan 2013. Kaya ang non-completion kani nakakaapektar sa kakayanan niyatong urog na patalubuon ang industriya. Huli sa satong pagmaigot asin pangungulit sa regional asin national level. Lalo na kan third quarter RDC full council meeting asin ka nakaagi. Kan third quarter sa Daet, ngunyan na nakaagi mismong sa Legazpi. Sa Daet, yaon si presensya ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na iyon pignombrahan na Cabinet Officer for Regional Development or CORD para sa Kabikulan. So, nagpupuon ng maghiro ang right-of-way acquisition para sa mas modernong Naga Airport. Pigtulod ta po sa Kaap. Taigwa na pong kwarta sa Kaap kan 2015, 2016 pa. More than 1 billion. Pigtulod ta po na magbidding na. Pinuuna na po ang proseso. Ang sabi po sa tuya, per last RDC, oni. 18 ng expropriation cases out of 52. Katimbang nin 35% ang na-file kan Office of the Solicitor General. Asin sa 18 ini, 12 na ang natawan in writ of possession. Sa natatadang 34, 16 naman, nakagrugaring ang nag-uyon sa negotiated sale. Buod sabihon, 13 o 25% na sana ang daipan nakakaabante. Huling mayorea kan tutuglukan kan bagong airport may pag-uyon, andam nang i-award kan Kaap an initial construction kan runway on the assumption na itong mga na-acquire, iyon na itong para sa runway. Na itong forbidding kaya para sa runway. Nangako naman ang DOTR na isasagibon ninda sa inot na parte kan inot na parte kan masunod na taon, probably after the bidding first quarter, second quarter, tibad magpuna. Tututukan niya to ang proyektong ini para dagos-dagos na ang implementasyon hasta marealisar ang bagong airport para sa satong syudad asin probinsya. Pero nasa likod lang po kita kayan. Kantidad asin stability kan supply nin kuryente.
Saro ining continuing concerns asin angat. Bako sana para sa mga lokal na negosyante. Pero siring man sa priority industries kan IT BPM asin ecozone manufacturing. Sa pagpuon kan taon, puminakol sa 17 per kilowatt ang pigbabayadan ta sa Kasureco 2. Pero sa satong pagtatarabangan, natawan ini nin solusyon ang problemang ini. Asin ngunyan, mas hababa na. Kita na ang pinakahababa sa 4 na electric cooperative sa Camarines Sur. Pero laumon niya to, namasakat giraray ang presyo kan kuryente, huli sa tightness nin supply, pero bako na po yan pareho kan dati. Lalo na ngunyan na papaabuto na ang summer. Mala tapaghali sa dating 6 pesos po baga per kilowatt hour around 2 months ago, nagsakat na sa 9 ang satong taripa. Sa good na dai kita nag-i-invest sa alternatibong supply, arog baga kan embedded renewable energy sources, na dai na maagi sa national grid na kontrolado kan NGCP, permi kitang hostage kan darakulang power players. Ang magiging kontribusyon kan syudad, iyo ang biomass power production, hali sa municipal solid waste, kanaga, asin pagtaraid ng mga munisipyong miyembro kan Metro Naga Development Council. Pagtatarabangan mi ini sa Metro Naga Development Council na magkaigwa kita nin arog kaining pasilidad sa mga maabot na mga taon. Turismo. Ang sektor na inipig-identify ta bilang sarong priority, magpuon kan ako magtukaw bilang alkalde. Alagad da ita ini natauanin igot na focus kan mga nakaaging taon. Ninhuli naman sa pandemyang uminagi. Pero ngunya na taon, pinunantang magdublikayod sa paagi sa pakikipagtabangan sa Metro Naga Development Council. Tanganing sararo ang hiro, pag-abot sa plano asin programa, manungod sa turismo. Arog kan nabanggitan, katabang niyato ang Nueva Cáceres Heritage Movement asin ang UAP Camarines Sur Chapter. Tanganing siya Sinda, Kaibanan, Makahaman, asin magkaigwa kita nin Heritage District sa satong sentro. Tanganing maging sarong harigik kan tourism industry, asin pwede pang ipang-agda sa mga turista. Asin bilang konkretong kontribusyon sa industriya, nakakonsider kita nin pondo hali sa gobyerno nasyonal para sa pagtugdok nin sarong modernong Naga City Convention Center sa Maypacol, Carolina. Kataid kan Haciendas Dinaga. Ini may kapasidad na 5,000 katao. Kompleto ang mga pasilidad, asin pigdisenyo, suno sa Green Architecture Standards. Oras na maitugdok, asin mabuksan ini. Matao ini nin kakayahan na maging major player sa meetings, incentives, conferences, and exhibitions segment kan industriya nin turismo. Ngunyan, Pitsa 12, tulong aldaw po ngunyan, mag-groundbreaking po kita kan Naga City Convention Center. Internal assessment mechanisms. Bako kitang perpektong gobyerno lokal. Asin taon-taon igwang mga bagong angat sa institusyon na kaipuan niyatong simbagan. Pero dai mapundo sa pagpakarhay kan City Hall, tanganing mapunoan ang satong mga kakulangan. Sarong halimbawa kaini ang satong performance sa Government Efficiency Pillar kan CMCI. Kan ako magtukaw kan 2019 pansyam kita. Pero na-improve niya to ang satong ranking na maging pangwalo kan 2020, asin pantulo kan 2021, pero kan 2022, bigla kitang huminuro sa pang-14. Ginamit niya to ang datos sa likod kan CMCI, tanganing hilingon, kung ano ang naging rason kan pagbabang yan. Malangani nakabalik kita sa top 5 ngunya na 2025. Patunay ini, na dai kita nagiging kampante. Kundi padagos,
na naghahanap nin mga paagi para mas maging maray asin matibay an sa tong gobyerno lokal. Sa manlain-lain na langtad kan urban governance. Iyo man ang approach niya to sa resiliency pillar. Tanganing masyerto ta na mamamantinir o mas malangkaw pa ang second ranking niya to sa ladong ini. Nag-groundbreaking kita kan Nobyembre 9 sa Kansatuyang Center for Safety and Resiliency o CESAR. Ang CESAR itutugdas bilang sarong state-of-the-art na public safety and interactive monitoring and emergency operations center na iyo ang magiging bagong harong kan Public Safety Office, PSO Central Communications Office o COMCEN, City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO, asin kan manlain-lain na emergency response units sa satuya pong syudad. Ang siring na approach, iyo man ang ginibuta sa iba pang mga awards program igdi sa Pilipinas, kung saan kita nagkulang. Pigtatarabangan kan gabos na nasa manihamiento, na urog na magrahay ang satong performance. Arog kan sarabihon, there is always a better way for the best to become better. Taking the long view through Sustainable Urban Development Plan. Tanganing magkaigwa kita nin Gaya bako sana sa masunod na 10 taon, kundi sa mas halawig pang panahon. Mapaluwas pa ako nin bagong executive order na matugdas kan SUDP Task Group. Hama na po ini, day palang napipirmahan. Tanganing bilugon asin tapuson ang 30-year Sustainable Urban Development Plan kan sa tong syudad. Ang totoo, kan 2016 sa lidong kan City Ordinance number 2016-038, pigsugo na kan gobyerno lokal ang paghaman kan siring na 30-year plan. Asin dakol naman nahaman na outputs ang CPDO, asin BISCAS, sa tabang kan international development agencies, aro kan GIZ, asin ECLE. Kaipuan tangon niya nin sarong multi-sectoral task group. Tanganing bilugon ang plano asin ipresentaryan sa publiko sa paagi nin series of public consultations. Ang STG, papamayuhan ni Willie Prilles kan CPDO, asin ni Mr. Well Oliver kan ITPO. Kabali sa mga miyembro kay ni Iosinda Architect Jennifer Bibar, Dean kan BISCAS College of Architecture and Design, Architect Jennifer Tolarba kan City Hall Special Projects Team, Nessie Sales kan CPDO, Pres Mario Villanueva, Presidente kan NCF asin Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, si Mr. Efren Daniel De Leon, kan Metro Naga Tourism Council, Mr. Elmer Santo Domingo, ang pamayo kan NCPC, si Mr. Leo Paulo Imperial, ang Presidente kan Nueva Cáceres Heritage Movement, asin si Architect Chenly Menes, ang Presidente kan UAP Camarines Sur Chapter. Ibalita po si Mr. Allen Riondanga bilang pamayo kan Sepio, asin si Mr. Hubert Brocales bilang Executive Officer kan Metro Naga Development Council. Ang 30-year plan na ini, iyo ang magiging basihan kan sa itong mga mandated planning documents arog kan CDP, asin CLUP, sa masunod na tulong dekada. Matapos mailatag ang satong filosofiya, asin mga nahaman sa nakaaging taon, ano ang satong mensahe sa mga taga-Naga? Enot. Good governance matters, but it matters more kung igwa nin malinaw na vision, kung igwang resultang namamati kan mga namamanwaan. Huling igwang nahihiling na performance asin pagmamaigot na simbagan ang mga problema asin angat na inaatubang kan sa tong syudad. Ikadua, our definition of good governance has delivered outcomes and results in so short a time. Gabos ginibuta, huling daikayang magparhalat ang mga taga-Naga sa pag-utob kan sa itong mga ipinangako sa inda.
Ini ang pigaapod na people-centered development na sarong harigi kan sa tung maugmang lugar vision statement. Asin ikatulo, our brand of good governance has done more with more paagi sa collaborative governance kung sa ingabos na stakeholders nagtatarabang. Poon sa mga barangay, pasiring sa gobyerno nasyonal, siriman kan sa tuyang mga partners sa civil society, academe, asin ordinaryong mga namamanwaan. Sa ngaran po, kan lokal na gobyerno kanaga, kan mga pag-iriba sa sangguniang panglungsod, sa pamamayo ni Vice Mayor Neni Diasis. Sa ngaran, kan mga department heads of offices sa City Hall, asin bilang alkalde kan sa tuya pong syudad. Nagpapasalamat po kami sa padagos po nindong suporta, asin sana yaon man po giraray ang suporta sa Team Naga sa mga masurunod pang taon, sa mga masurunod pang laban. Naga na! Naga na! Salamat po. Nominal voting. Honorable Salvador del Castillo. I move to transfer or approve resolutions and ordinances this morning, including the matter taken up tonight, and I move for its approval. Any second? Approve. Next item. Adjournment. Honorable del Castillo. Considering that the state of the city report was already finished, Madam Chair, I move to adjourn today's regular session. Any second? Session adjourned. At this point, may I request everyone to please rise for the singing of the Heart of Bicol March to be led by the Naga City Hall Choral. Reach
Once again, good evening everyone, and thank you for joining to the State of the City address of our City Mayor. At this point, may we invite our guests to the second floor of the PAGCOR building for the dinner.